L'une des caractéristiques les plus marquantes de l'œuvre poétique du Valencien Vicent Andrés Estellés repose sur l'inflation de références et de citations de sources multiples et variées de la poésie universelle. Celles-ci sont présentes dans un corpus extraordinairement vaste, écrit en catalan, langue minorisée qui semblait le condamner d'avance à demeurer enfermé à l'intérieur des strictes frontières du localisme. Son écriture d'apparence simple sert d'écran à un réseau très sophistiqué de références toujours déficitaires d'un point de vue sémantique, établissant entre elles des liens souterrains et parsemés en une mosaïque de textes et recueils qui mettent au défi l'érudition et l'intelligence active du lecteur. Les procédés intertextuels et les interactions entre différentes autorités se placent en première ligne d'un programme poétique où des aspects graphiques ou structuraux, du paratexte à la citation reconnue en tant que telle, en passant par les références et les allusions à l'iconographie, tout collabore à mettre en place non un palimpseste mais une superposition de textes effacés et à nouveau réécrits. Il en va de même des jeux sur la paternité littéraire, le copyright, les manipulations imposées au texte par une censure exercée par des tyrans et dictateurs, la mort de l'autorité littéraire ou la dilution de l'instance écrivante dans l'anonymat d'un texte unique et universel, voire de transmission orale, imitée et récréée sans fin. Les diverses techniques mises en œuvre dans chacun des recueils du poète obéissent à un projet qui, toujours spécifique, retrouve une cohérence globale dans une œuvre où prime la transgression littéraire et politique. Une bonne partie de ces recueils n'a-t-elle pas été écrite sous la dictature de Franco? Aussi, se plaçant à l'encontre de la compartimentation traditionnelle et conventionnelle des arts, des genres littéraires et de l'histoire de la littérature, Estellés nous propose une perspective ouverte, décloisonnée. Or, c'est l'aspect idéologique inhérent au fait intertextuel qui rend d'autant plus passionnante, originale et moderne son écriture. Si l'écriture n'est qu'imitation, la littérature est un texte unique, n'appartenant à personne, ou bien à tous. Sous la perspective humaniste et socialiste d'Estellés, elle est patrimoine de l'humanité. Le triptyque Corral Romput représente la composition d'Estellés dont le fonctionnement interne est le plus complexe et avec laquelle il fait le saut définitif vers une poétique personnelle. Corral Romput est articulé sur deux axes. Le premier axe est explicitement métapoétique, l'écriture qui parle d'elle-même. Le second axe est implicite et lié au premier. Il dénonce l'impossibilité de représenter directement la réalité. Les régimes autocratiques violent l'intégrité de l'écrivain qui est soumis à donner à lire une copie misérable de la société. Estellés matérialise cet interventionnisme ignominieux à travers une esthétique fragmentaire, avec des discours d'apparence monologique construits à l'aide d'ajouts et à certains moments avec une sorte de puzzle syntaxique caractérisé par un prosaïsme reflétant une inharmonie et une laideur étroitement liées à l'expressionnisme. Si la plupart des références et des citations de ce livre agressif et provocateur sont explicites, d'autres lui confèrent, parmi des symboles et des allusions iconographiques cachées, une complexité évidente, le plaçant non loin de l'hermétisme, en raison de la difficulté à l'interpréter du point de vue programmatique. Il est donc surprenant de constater qu'Estellés a la pleine conscience que certaines clés d'interprétation de symboles d'un programme sophistiqué resteraient sans réponse. Però ara és necessari que escriga certes coses. Mais à présent, je dois écrire certaines choses que personne ne lira jamais, que personne ne pourra comprendre,
qu'après ma mort. Però ara és necessari que escriga certes coses que mai no ha de llegir ningú, que ningú no ha d'entendre fins que jo estiga mort, i siga tard, i siga perfectament inútil. Jo sé, i m'ho calle, qui s'esgarrarà la cara amb les ungles, plorant tot un espès estiu. L'un des problèmes à résoudre pour mieux comprendre l'orientation programmatique de Coral Romput a été l'identification de 5 vers en français. Les 2 premiers seraient, à mon avis, une synthèse stylistique de l'œuvre poétique de Paul Éluard. En effet, le vers « dans l'ombre, dans les yeux, dans l'incendie du bois » est suivi d'une référence à Dominique, que nous retrouvons également dans le recueil Antibes, associé au nom de Paul Éluard. Per Paul Éluard, per Dominique. Recorde Dominique. I recorde la molsa que creix entre les lloses del pati de Sant Roc. Je me souviens de Dominique, et je me souviens de la mousse qui pousse entre les dalles de la cour de Saint-Roch. En fait, 2 éléments identiques de la citation en français avec le produit de l'incendie apparaissent dans un vers de L'amour, la poésie d'Éluard. Plus tard, nous lisons le nom francisé d'Isabelle dans un autre vers en français qui a probablement un rapport avec la femme d'Estellés et qui crée un parallèle clair avec le couple Dominique-Éluard. Isabelle ennuyeux, quand les pins, quand le soir. Isabelle est un motif qui trahit l'appropriation d'Estellés des motifs poétiques d'Éluard d'ambiance méditerranéenne. L'illogisme syntaxique entre le premier segment du vers et les 2 autres, en dehors du fait qu'il n'est pas caractéristique d'Estellés, semble être la référence au texte absent d'Éluard. En ce qui concerne les 3 autres citations, elles proviennent du poète romantique français Alfred de Musset. Voyons la première. « Je suis un citoyen pâle au milieu des morts ». Elle est extraite du poème « Les vœux stériles » de Musset. Cette citation correspond à un collage de 2 hémistiches dépareillés. Les hémistiches de la 2e citation citent l'original en sens inverse. Ces hémistiches délimitent, comme s'il s'agissait de bornes textuelles, le texte intermédiaire de Musset qui demeure caché et qu'Estellés souhaite que nous lisions depuis la fin jusqu'au début. Dans le premier texte du poète français, Musset s'identifie à la Grèce. Musset se dit citoyen grec de la même façon qu'Estellés s'affirme lui-même latin dans Horacianes. Depuis la Grèce, nous nous rendons par la suite à la Renaissance de Michel-Ange, qui se représente lui-même dans la peau d'un écorché dans un fresque de la chapelle Sixtine. Michel-Ange cite pictoriquement le texte Averno de Dante, qui n'est qu'une citation de l'Énéide de Virgile, où Charon débarque les condamnés à mort avec des coups d'aviron. Sa position trouve un parallélisme clair dans le geste combinatoire vade retro que le Christ adresse aux pécheurs situés à sa gauche. Ces 2 moitiés de vers, issues l'une du contexte de la Grèce antique et l'autre de celui de la Renaissance, rassemblent en un seul vers une même conception du monde, la ligne temporelle où coïncident les héritages grecs et latins, période où l'imitation était le fondement même de la création artistique. La 2e citation est inversée par Estellés. « Et je vis devant moi au fond d'un carrefour ». Elle est extraite de la composition poétique de Musset Portia. L'action du poème français se déroule en Italie, dans l'Italie que Musset ne connaît qu'à travers sa culture livresque. Estellés fait allusion à l'Italie sans y avoir lui non plus mis les pieds. Il ne s'agit là pas d'une simple anecdote. Estellés cite l'Italie, et à travers l'Italie, Musset, pour la simple raison que ce dernier constitue une branche dans l'arbre de l'utopie littéraire, qu'Estellés prolonge avec son œuvre. Cette citation inversée délimite un fragment où Zoppieri, pêcheur vénitien, change d'identité et de patronyme pour faire la conquête d'une femme mariée.
Cela ressemble à un masque d'identité qui correspond métaphoriquement à la voix de Musset cachée derrière celle d'Estellés ou vice-versa. Les rappels constants à Rome et à l'Italie dans la poésie de Musset et du Valencien dépassent sensiblement la simple anecdote. D'autant plus que d'un point de vue formel, Estellés non seulement s'amuse à composer un chant tripartite à l'image de la structure du drame Portia du poète français, mais reprend aussi le même maître dodécasyllabique caractéristique de la composition de Musset, ainsi que le registre narratif de son long poème. Coral Romput déclenche un feu d'artifice d'allusions et références littéraires et cinématographiques qui mettent le doigt sur une lutte collective contre l'illégitimité des pouvoirs autocratiques et avec ceci de l'autorité des artistes qui les cautionnent. Il y a bien une volonté chez Estellés de mettre le doigt sur la notion d'illégitimité politique franquiste. C'est encore à travers la référence emblématique d'Hamlet, fil conducteur dans son recueil Testimoni d'Horaci, qu'Estellés met à nouveau sur le tapis le tragique problème de la succession. Par analogie, l'Espagne franquiste est la pire des prisons qui soit. Au milieu de cette iconographie filmique où domine le noir et blanc, les films de Carnet moisissent, rouillent sans pouvoir passer la frontière. À présent, les porcelaines flotteront dans le brouillard. Le hennissement des chevaux se noyant dans le brouillard. Deviendront les filles d'amers arbres de brouillard. Jacques Prévert écrira des tristes chansons de brouillard. À présent, Simone Signoret marchera dans le brouillard. À présent, le brouillard trempera les chaussées de Paris et les dalles de la cour de Saint-Roch et les tours de Hamlet, les vers de Rimbaud. Les œuvres de Carnet doivent bien moisir. Le brouillard descendra sur les miroirs du château, sur les marches usées, sur les vieilles chaînes, sur le blason du comté, sur la noble syntaxe, sur les dignes épisodes, sur les crimes inoubliables, sur toutes les offenses qui persistent encore en chair vive. La comtesse est morte de tristesse, attendant le retour de son fils. Ô vieille, ô triste Europe, que ferons-nous des pichets grecs qu'il y a dans le cloître? Quoi des sarcophages? Quoi des chapiteaux, des marbres? Je suis un citoyen, pâle, au milieu des morts. Passons à la troisième citation. Tout est mort en Europe, oui, tout, même l'amour. Lorsqu'il est question de représenter de manière explicite le réel, l'expression linguistique se rétrécit. Cela aboutit à l'autocensure, au silence complet chez Estellés. Contre cet état de fait et afin de combattre la tristesse, le moins poétique envisage un voyage, comme le routier qui traverse l'Europe. Voldria conduire un camió, de nit, per França, per León. J'aurais voulu conduire un camion, la nuit, en France, à Léon. J'aurais voulu aller à Révalo. Tout est mort en Europe, oui, tout, même l'amour. Contexte et texte interfèrent directement sur une nouvelle citation d'Alfred de Musset qui renvoie elle aussi à la composition Les vœux stériles. La notion de mort de l'esprit en Europe de Musset nous renvoie le vers anaphorique d'Estellés, O vella, o trista Europa, qui clôt la deuxième sous-section ainsi que la géographie utopique évoquée et vient tracer avec le toponyme Europe le cheminement sans issue à travers la représentation poétique de la réalité, frustrée en apparence par la censure.
Mais un autre aspect du texte que l'on souhaite écrire, car sous la dictature on ne peut pas écrire, est la vision extraordinairement révolutionnaire qu'a ce poète romantique français sur l'imitation. Rien n'appartient à rien, tout appartient à tous, de son poème Namouna. Un art poétique et idéologique qui porte presque la même marque de travail d'Estellés. Et ce même principe d'imitation influence peut-être du poète français. Chez Estellés, cette déclaration de principe devant le patrimoine littéraire s'exprime à la manière de Musset dans deux compositions explicites à ce sujet présentes dans Quadern de Moralitats l'Ofici de Demà. Bullirà el mar com la cassola en forn. Això no és de Porcar, és d'Ausiàs Marc. Bouillira la mer comme le plat dans le four. Ceci n'est pas de Porcar, c'est d'Ausiàs Marc, c'est de tout le monde. Bien, d'accord, Castelló. Estellés, ayant assimilé parfaitement le texte de Musset, souligne leurs mêmes revendications. Ils se définissent tant l'un que l'autre habitants et citoyens de plein droit du monde gréco-latin. Chacun apporte son expression artistique à cet héritage, en maintenant un dialogue permanent avec les autres artistes. Le décalage temporel entre les codes artistiques ou linguistiques des pays est dépassé par la capacité de l'œuvre d'art à transmettre un message commun. La troisième sous-section est un combat ouvert contre l'iconographie médiocre du franquisme que le poète met en évidence en superposant des techniques interdisciplinaires inharmoniques. Le poète veut que son recueil soit en plein dans la vie. Il assume son engagement dans l'immédiateté de son existence. Coral Ramput se réclame de l'historicité. Le cycle de la vie est inaliénable de son écriture. Derrière chaque mot se cache, souterrain, un symbole de vie ou grillon d'une mémoire édénique, mais qui peut adopter la forme du scorpion de la satire. Si Estellés fait autorité, c'est aussi grâce à l'originalité que lui confèrent ses dons de grand manipulateur des sources. Contre la censure, Estellés utilise les citations en tant que marqueurs déviés ou périphériques au milieu desquels le lecteur doit savoir chercher le message camouflé. L'itinéraire initiatique à travers la littérature débouche enfin sur le début de récupération du chant de la vie. Ce merveilleux poème, foisonnant de noms de la terre italienne, nous parle de l'essence même de la poésie, de la capacité d'évocation du nom Italie à exprimer le lieu que jamais on n'atteindra. La Grenade de Garcia Lorca, la Valence d'Al-Roussafi ou la Rome d'Ovide exilé. En somme, un cheminement vers un lieu utopique en tant qu'émanation intertextuelle. Que dire de plus spirituel que mettre sous le nom tout le pouvoir cinétique et par la même occasion y concentrer cette double capacité de dire et d'occulter, de référer, de suggérer à travers le non-dit, d'accomplir au bout un voyage incessant et parallèle à l'existence, un voyage semblable à celui de l'écriture qui cherche la révélation sacrée, où le sens dernier se produit. Sans la notion de lieu, où se matérialise le voyage et le texte, tout devient gratuit. Cette quête représente le but dernier pour le poète et peut même occulter une volonté de transgression contre les mécanismes de la censure. He passat unes fulles d'un follet il·lustrat. Tracta dels mars J'ai feuilleté d'Itàlia. quelques pages d'un prospectus illustré. Il parle des mers d'Italie, du cercle des bosquets aux feuilles minuscules, joyeuses, innombrables aux alentours de Portofino. Les maisons, les fenêtres, les montagnes, les voiles, et l'isola de Giglio, et Ponza, et plus loin le château, l'eau, les pins, les vieilles pierres d'Ischia, et l'ermitage de Capri, recouvert de chaux ou de sel.
façonné entièrement par la chaux ou le sel, façonnant un ordre candide de chaux ou de sel, où grandit le bouillonnement craquelant sous le soleil énorme. Et je me suis souvenu de Stromboli, et j'ai vu le monde aimable et beau, et ressenti une admiration sans parole, frissonnante, Trèmola, comme une gratitude envers un Dieu. agraïment envers Déu. Ara em dol no haver-me agenollat com volia, i volia en el meu cos, la meua ànima, al meu despatx, ací, entre quatre parets nues, en el silenci d'una nit de diumenge, entre colilles, llibres, revistes i papers, en el lloc més petit de ma casa, a donar-li a Déu, sense paraules, les gràcies per tot. Remercier Dieu, sans parole, pour tout. Pour Portofino et Ischia, et Ponza, et Capri, et Giglio, et Ingrid Bergman, et l'Italie, et Burjassot, et le corps de cette fille qui avalait des huîtres assises sur le rocher d'une gravure des prospectus, et Taormina, et Rimini, et Pesaro, et les voiles adriatiques, Bari, et Ravello, et Amalfi. Il est bien possible que je n'aille jamais en Italie. Et je ressens une envie énorme de me taire, de dire seulement quelques noms. Siena, Arezzo, Pisa, Cremona, Forli, Ravenna, Perugia, Ferrara. Il me suffit parfois de promener dans ma bouche quelques noms, comme du gravier fin, quelques noms, seulement quelques noms. Uns noms a soles. I veig homes i dones, i penes, i treballs, i pecats, i esperances, i infants, i barques, i arbres, i menjadors, i nènxols. I em naix com una fina, una benigna música, i em ve com una llum, i no em meneixaria, no em mouria d'on soc, i seria com soc. És com una por càndida de que en moure'm es trenque un tel primíssim en mon cos, en ma vida, de que es trenque aquest ordre de tendríssimes baves seques de caragol, de fils de cucs de seda, aquest ingràvid món si parle, si em meneja. Des de la meua bruta i trista petitesa vull donar-te les gràcies, Senyor, per aquests noms, per la vida, pels homes, pels dols i les desgràcies, per l'esperança, per les coses que no es poden anomenar. Qui ne peuvent pas être nommées, à cause du grillon qui se cache sous la pierre, à cause de tout ce qui se cache sous un mot. Parents, rue, Italie, mort, dimanche, lumière, Dieu. Je l'écris, et je laisse écrite ma gratitude sur un papier gribouillé, à présent qu'il fait nuit noire. À présent que tout le monde dort, je le laisse ici, en silence. Si je le pouvais, j'y mettrais une pierre par-dessus. Merci pour la vie. Je viens de la découvrir. Un jour vindrà Un jour viendra que hom dirà que Roma ja no és a Roma. où l'on dira que Rome n'est plus à Rome. Jo puc dir-ho ja. Je peux dorénavant le dire. Roma és en mi. Rome est en moi. Roma és exiliada com jo i on jo. Rome est où je suis, exilé comme moi. Roma blasma i s'emplany en mi, Rome blâme et sanglote en moi, que sóc abandonat de tothom, qui suis abandonné de tous. però puc enlairar Mais je peux brandir amb un sol mot del meu llatí d'un seul mot de mon latin una bandera, un drapeau, una vela. une voile. Ah, aquell llatí que tant Ah, m'estime. ce latin que j'aime tant. Aquell llatí que m'és un gos amable Ce latin qui est pour moi un chien aimable o un teuladí ou un moineau i em fan companyia de vegades. qui me tiennent parfois compagnie. Aquell llatí Ce latin que diàriament, qui jour après jour, paraula per paraula, mot après mot, glopet a glopet, gorgée après gorgée, em repeteix, je me répète, parlant sol, parlant seul, reiterant unes paraules humils i pregones. réitérant des mots humbles
et profond. No tinc llibres. Je n'ai pas de livre. Difícilment puc escriure. Je peux péniblement écrire. Però àduc a les tenebres de la nit. Mais même dans les ténèbres de la nuit, Em sorprenc recitant-me amb molt d'amor. je me surprends à me réciter avec amour Lletanies de paraules que vull preservar. des litanies de mots que je veux préserver. Potser un dia, Peut-être un jour, quan ho determinen els déus, lorsque les dieux le fixeront, em moriré dient je mourrai en disant cànter, pichet, dona, femme, balcó, balcon, finestres, fenêtre, barres de sang, barre de sang, bous, taureau, genoll, genou, mare, mère, lluita, lutte, lliberté. libertat.